фестивале арлы быдэ тросгес но тросгес группаос пырисько. Егитъёс ас гожтэм кырӟанъёссэс яке тодмо рок-музыкантъёслэсь репертуарзэс быдэсто. Университетлэн сцена вылаз 13 группа быгатонлыксэ возьматӥз. Котькудӥз аспӧртэм луэ: одӥгез шудэ поп-рок, мукетыз фолк-рок. Рок-группа со понна ик кылдэмын, что шудыны калыклы. Ну, то есть аслэсьтыз мар солы кельше, со шудэ, и соин калык кылзэ. И фестивальёс со понна ик вань, чтобы мед луоз связь. Фестивальысь рок-группаос пӧлын удмурт рок крезьгурез шудӥсьёс «Нюлэс» группа. Группаын вить пияшъёс, соос пӧлын Влад Степанов. Бас-гитарист возьма черодзэ сцена вылэ потыны. Группалы ӝыны ар гинэ ай, шуэ пияш, соин репертуарзы бадӟым ик ӧвӧл. Удмурт рок но быдэсто. Группалэсь нимзэ но пияшъёс «Нюлэс» шуыса юнме ӧз нималэ. Так, по-переводчески новый, старый, нюлэс. То есть, ну, конечно, адямиос могут связь поколений, там, да мар да шедьтыны, вот. Кинлы потэ, со шедьтэ. Тӥни со названиысь мар ке но. Может, кыӵе ке но музыка необычный кинлы ке но потэ. Рок крезьгурез яратӥсьёс трос, калык шунтэн пумитаз котькуд группаез. Мыным кельше рок-музыкалэн ещё соиз, что отын кылъёсаз туж трос смыслэз, текстаз. Обычной, например, поп-группаослэн весь одӥг ласянь кырӟанъёссы яратон сярысь. Вот. А рок-музыкаын, рок-текстъёсын отын улон сярысь трос. Когда в самый разгар веселья падает из рук бокал вина. Вуоно арын фестиваль нош ик радъяськоз. Ужрадэз ортчытӥсьёс фестивале выль рок-группаосты витё. Вероника Ваулина, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.